Ҫак уяв ячӗпе. 1929 ҫулта Америкӑри Пӗрлешӳллӗ Штатсенче пӗрремӗш Оскар премийӗ иртнӗ иккен паянхи кун. Ҫак кун тата 1887 ҫулта вырӑс сӑвӑҫ Игорь Северянин ҫуралнӑ. Паян хӑйӗн черетлӗ ҫуралнӑ кунне паян Совет Союзӗн тата Раҫҫей музыканчӗ, сӑвӑҫи, композиторӗ ДДТ ушкӑн солисчӗ Юрий Шевчук паллӑ тӑвать. Халӑх календарӗпе паян сӑваплӑ Мавра кунӗ хӑйсен менелникӗсене Николай, Павел, Петр, Тимофей, Ульяна тата ятлӑ ҫынсем паллӑ тӑваҫҫӗ, вӗсене пурне те эпир саламлатпӑр. Акӑ эсир ҫырса хӑварнӑ ВКонтакте сетьри ушкӑнра саламсем. Марина Никифорова ҫырать, ырӑ ир пултӑр Дмитрий. Салам ярас килет паянхи ир хамӑн асаннене, Пантелеймонова Галина Николаевнӑна. Мӗн тери пысӑк кӑмӑллӑ пирӗн асанне, ырӑ та ҫутӑ ҫын, тавах сана асанне пире пулӑшса пынӑшӑн, яланах канашсемпе пулӑшнӑшӑн ҫирӗп сывлӑх сунса санӑн мӑнукусем Володьӑпа Марина тата вӗсен ҫемйисем. Ҫуралнӑ кун ячӗпе тата паянхи кун ҫырса хӑварнӑ акӑ темиҫе пӗчӗк салам ҫуралнӑ кун ячӗпе паян саламлаҫҫӗ Никита Корнилова юлташӗсемпе пӗрле ӗҫлекенӗсем. Никита, ҫуралнӑ кун ячӗпе сана эпир сана юрататпӑр, сывлӑхлӑ пул, телейлӗ пул тесе ҫырса хӑварнӑ. Тата Вика Андреевана саламлаҫҫӗ тӑванӗсем, юлташӗсем, пӗрле вӗренекенсем. Ҫуралнӑ кун ячӗпе Вика, сывлӑхлӑ пул, вӗренӳре сана нумайрах ӑнӑҫу, эпир сана юрататпӑр, ҫуралнӑ кун ячӗпе. Тата пӗчӗк салам мӑнукӗсем саламлаҫҫӗ юратнӑ кукамӑшне Патӑрьел районӗнче Пӳртлерӗнче пурӑнакан Пахомова Манефа Павловнӑна кукамай сана питӗ пысӑк салам, сывлӑхлӑ пул тесе ҫырса хӑварнӑ. Камӑн паян ҫуралнӑ кун, камӑн паян тата мӗнле те урӑх уяв, эпӗ сире пурне те саламлатӑп, чунтан чӗререн сире телей сунатӑп, ӑнӑҫу сунатӑп. Тата сирӗн валли тепӗр юрӑ лартса паратӑп эпӗ. Пӗр кун инҫе-инҫе ҫула тухса, Ҫулталӑк эп тӗнче ҫӳрерӗм кастарса. Тинех эп тупрӑм пикене ак тамаша, Савӑннипе пуҫа ҫухатрӑм тупата. Пӑхрӑм та эп кантӑкран, куртӑм сана ӑнсӑртран, хавхаланса эс йӑл-йӑл кулан. Эп туйрӑм хам телее, ҫиҫсе ҫунать ман чӗре, тӗл пулчӗҫ пирӗн куҫсем пӗрле. Эс илӗртетӗн мана, ирӗк парсам чуп тума, тинӗс хӗрне чӗнен хӑвӑнпа. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Ҫӑлтисем тепӗр хутчен. Пыратпӑр шур яхтӑпа, мӑнаҫлӑ кӗвӗ ярса, ташлатпӑр халь дискотекӑра. Тинӗс хумне хумхатса, юратӑва вӑйлатса, пикеҫӗм эсӗ ман ытамра. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай-дай-дай-дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Денис Антипов. Куҫа ҫухатрӑм тупата. Дари-дай, дай, дай, дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, ой, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Дари-дай, дай, дай, дари-дай, эс манӑн хӑмӑр куҫсене манса ан кай. Дари-дай, дай, дай, дари-дай, манпа пӗрле ташланине манса ан кай. Маттурсем, тӑванӑмӑрсем! Молодцы, спасибо! Тавтапуҫ! Хаклӑ куракансем, тепӗр хут пурне те ырӑ ир пултӑр. Ҫитес канмалли кунсенче тӗнчипе те питӗ кӑсӑклӑ уяв паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче тӗнчипе халӑхсем хушшинчи музейсен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн патра паян хӑнара Чӑваш наци музейӗн директорӗ Ирина Петровна Меньшикова. Ирина Петровна, ырӑ ир пултӑр. Пурне те ырӑ ир пултӑр. Пире куракансене. Эпӗ сире тата сирӗн пысӑк коллектива ҫитес уяв ячӗпе саламлатӑп. Каласа пар-ха тархасшӑн, Ирина Петровна, эсир тата сирӗн коллектив музейра нумай халӑх ӗҫлет эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх. Мӗнле паллӑ тӑватӑр эсир ҫак уява? Сирӗн професси уявӗ тесе калама пулать ҫак? Вӑл чӑнах та ҫавӑн пек. Чӑнах кушамат кунӗ эпир 18-мӗшӗнче, майӑн 18-мӗшӗнче эпир музейсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Сирӗн пекех ӗнтӗ уявсем пирӗн валли вӑл ӗҫ, пирӗн професси вӑл ӗҫӗ. Мӗншӗн тесен ҫак кун кӑҫал тата хӑйне евӗрлӗ музей каҫӗпе музей кунӗ пӗр куна лекет. Ҫавӑнпа та пирӗн музей 10 сехетрен ирхине пуҫланать те 10 сехет каҫчен ӗҫлет. Пирӗн пата ҫак кун иртен пуҫласа каҫчен тӳлевсӗр кӗрсе тухма май пулать. Ҫавӑнпа та эпир тен, кам та пулин хӑйне валли шӑмат куна мӗн те пулин пал ӑҫта каяссине, мӗн тӑвассине паллӑ туса ӗлкӗреймен пулсан, паян кӗҫнерни куна вӗт-ха, пирӗн пата пыма чӗнетпӗр. Пирӗн чӑнах та тӗрлӗрен кӑсӑклӑ япаласем хатӗрлесе хуратпӑр эпир, ун ҫинчен эп малалла каласа пама пултарап. Каласа пар-ха тархасшӑн, Ирина Петровна. Чӑнах та, акӑ халӗ пире куракансем канмалли кунсенче ӑҫта каймаллине пӗлмеҫҫӗ пулсан, тата калӑпӑр, ҫумӑр ҫанталӑк пулсассӑн ҫапла вӗт-ха, таҫта тухса ҫӳрейместӗн. Тен, пире итлесе хӑйсен планӗсене улӑштарса пирӗн пата пыма. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Тӗрӗс. Каласа пар-ха тархасшӑн, апла тӑк ҫак уява халалласа мӗнле мероприятисем, мӗнле акцисем ирттеретӗр эсир? Эп малтан, тен, музей каҫӗ мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен каласа парсан хирӗҫ пулмастӑр. Каласа пар тархасшӑн, питӗ кӑсӑклӑ. 1993 ҫулта Берлинри музейсем ҫак акцине пӗрремӗш хут ирттернӗ. Вӗсем шутланӑ та музея ҫынсене кӑнтӑрла кӑна мар, каҫхине те кӗрсе тухма май туса парас тесе вӗсем ҫак музей каҫӗ ирттерме пуҫланӑ. Вара тепӗр ҫул вӗсен патне ытти музейсем хутшӑннӑ. Унтан ҫак акцинче хутшӑнакансен музейсен шучӗ, тӗрлӗ ҫӗршывсен шучӗ кашни ҫул пысӑкланса пырать. Кӑҫал вара кӑҫал пӗлтӗр капла шутласа илсен 40 ытла ҫӗршывра иртет ҫак каҫ. Ҫак музейсен шутне шутласан 4000 ытла музей хутшӑнать теҫҫӗ ҫак музей акцине. Пирӗн республикӑна илсен, пирӗн музейсем, республикӑри музейсем вӗсем пурте ҫак каҫа ирттереҫҫӗ. Пирӗн музей, Чӑваш наци музейӗ, Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ те куракансене хӑйсем патне кӗтет. Унтан Шуршӑлта вырнаҫнӑ музей Андриян Григорьевич ятне панӑ, ӑна хисеплесе тунӑ мемориальный комплекс та хӑйсем патне кӗтет. Унсӑр пуҫне пирӗн республикӑра тата районсенчи музейсем те пур, муниципаллӑ музейсен. Вӗсем 13 музей, унтан тӗрлӗ музей пайсем те пур, тӗрлӗ организацисен пайӗсем. Вӗсем пурте хӑйсем патне ҫак каҫ кӗтеҫҫӗ, да, пыракансене пурне те кӗтеҫҫӗ. Каларӑм ӗнтӗ, ку каҫ ытти ҫулхисенчен кӑштах уйрӑлса тӑрать, мӗншӗн тесен. Иртен пуҫласа каҫчен кӗтетпӗр. Уяв кунӗпе уяв каҫӗ пӗр кунах лекет. Пӗр суткана лекет тесен тӗрӗсрех те пулать пуль. Ытти ҫулсенче эпир шӑматкунах ялан ирттерекенччӗ музей каҫӗсене. Ытти ҫулсенче вӑл, сӑмахран, музей кунӗ юнкун та ирттернӗ, кӗҫнерникун та. Ҫав ҫывӑхра вырнаҫнӑ шӑматкун каҫне ирттерекенччӗ. А паян вот ҫавӑн пек икӗ хут уяв пулма пултарать пирӗн куракансемшӗн, ҫавӑнпа пурне те пирӗн пата килме хӑйлавлатпӑр. Ҫак мероприятисем пирки музей каҫӗнче эсир музей алӑкӗсене ахаль кӑна уҫатӑр-и е ҫынсене йыхравласа тӗрлӗ мероприятисем ирттеретӗр? Кун пирки каларӑр ӗнтӗ тӗплӗнрех. Мӗнпе тӗлӗнтересшӗн эсир сирӗн пата килекен ҫынсене? Чӑнах та пӗрремӗш музей каҫӗсем вӗсем алӑкне кӑна уҫнӑ. Ҫынсем килсе курччӑр, экспозицисене курччӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та вӑл кӑнтӑрлахи музейпе каҫхи музей вӑл хӑйне евӗр уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Эпир хамӑр та шутлатпӑр, пирӗн каҫхине кунта пирӗштисем ҫӳремеҫҫӗ-и, мӗн тӑваҫҫӗ-и. Кино курнӑ пуль ӗнтӗ, музей каҫӗ ятлӑ кинона пурне те курнӑ пур. Ҫавӑнпа тен кӑсӑклӑ пулать пуль тесе шутлатпӑр. Халь вара эпир капла алӑксене уҫнипе кӑна мар, кӗрсе тухма кӑна май пултӑр тесе кӑна мар, тӗрлӗрен программа хатӗрлетпӗр. Эсир пирӗн куракансем те, эсир те пурте пӗлетӗр вӗт-ха, паян кӑҫал пирӗн театр кунӗ, ҫапла театр ҫулӗ, ҫавӑнпа та пирӗн музей каҫӗн программи ҫак театр ҫулне хатӗрлесе халалласа турӑмӑр эпир. Пӗтӗм пурнӑҫ вӑйӑ ятлӑ пирӗн программа, ҫавӑнпа та пирӗн пата выляма килме пулать. Чӑнах та выляма пӗлекенсем вӗсем пурнӑҫра ҫӑмӑлрах утса иртеҫҫӗ пуль те, пурнӑҫне ҫӑмӑлрах ирттереҫҫӗ пуль терӗмӗр эпир. Эпир куракансене, пӗчӗккисене пирӗн Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче мӗнле эпир хамӑр сӑмахран мӗнле вӑйӑ вылянӑ, ҫав вӑйӑсене кӑтартса парасшӑн, мӗншӗн тесен хальхи ҫамрӑксем, ача-пӑча чӑнах та пӗлмеҫҫӗ те, мӗнле пулнӑ, урамра мӗнле чупнине те пӗлмеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫулхисене аса илтересшӗн кӑштах, ача-пӑча чухне тен чунӗсем ҫемҫелӗҫ те пӗр. Халӑх вӑййисене аса илтересшӗн пирӗн пата пыракансене. Унсӑр пуҫне чӑнах та ӗнтӗ хальхи вӑхӑтри вӑйӑсене те выляса пӑхатпӑр. Пирӗн вӑйӑсем музейӗнче те пулаҫҫӗ, унтан урамра та. Урам вӑййисене шалта выляма йывӑртарах вӗт-ха, сӑмахран, лапталла эп астӑвап мӗнле вылянине. Ӑна выляймастӑн шалта ҫапла вӗт, ҫавӑнпа музей умне, музей картишне чӗнетпӗр, унта лапталла выляма пулать. Теттелле те выляттӑмӑрччӗ эпир пӗчӗккӗ чухне. Вӑл вӑйӑсене аса илтерсе ачасемпе, аслисемпе, кам пирӗн пата пырать, ҫавсемпе пӗрле вылясшӑн. Вӑйӑсемсӗр пуҫне эпир тата тӗрлӗрен ӑслӑлӑх, ӑслӑлӑх мастер-классем ирттересшӗн. Вот ӑсталӑх класс мастер-классем вара вӗсен вӗсем пирӗн тӗрлӗ лапамсенче пулаҫҫӗ. Пирӗн музейӑн эпир пӗр площадка кӑна мар вӗт-ха, пирӗн пӗр ҫурт кӑна мар, пирӗн музейӑн филиалӗсем пур. Ҫав филиалӗсем те кукаҫ ӗҫлеҫҫӗ, вӗсен те хӑйсене евӗрлӗ программа иртет. Кашни филиалта, кашни уйрӑм пайра пирӗн мастер-классем иртеҫҫӗ. Сӑмахран, пирӗн музей центрӗнче, пирӗн тӗп ҫуртран инҫех мар вырнаҫнӑ вӑл, музей центрӗнче халь Свияжскран илсе килнӗ курав пирӗн. Кӑмака изразецӗсем ҫинчен каласа паракан, 18-19 ӗмӗрти кӑмака изразецӗсем ҫинчен каласа паракан курав пулать. Ҫав курава курса пирӗн ӗҫчен ҫынсене ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ изразецсем тума май туса паратпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн хатӗрлесе хунӑ ӗнтӗ тӑм, ҫакӑн пек тӑм чуплашкасем пур пирӗн, ҫавсене илсе караскисене хатӗрлесе хутӑмӑр, илемлетсе хӑйне хӑйсем валли асӑнмалӑх ҫак каҫран илсе кайма пултараҫҫӗ. Мастер-классем хушшинче пирӗн чӑваш тӗрри музейӗ пур вӗт-ха, нумаях пулмасть эпир ӑна 1915 ҫулра уҫрӑмӑр. Ну, пурте пӗлмеҫҫӗ те пӑха пирӗн ун пек музей пурри ҫинчен. 2015 ҫулта уҫрӑмӑр. Пурте пӗлмеҫҫӗ те пуха, ҫавӑнпа кам пырса курас тет, унта чӗнетпӗр. Тӗрӗ тӗрлеме вӗрентетпӗр. Унтан ачасем валли хутран сарпике пукане тӑватпӑр, ӑна тумсем тӑхӑнтартма вӗрентетпӗр. Унсӑр пуҫне Акатуй ятлӑ ансамбль пулать пирӗн унта. Вӗсем ача-пӑча халӑх вӑййисене кӑтартса пӗрле выляма чӗнеҫҫӗ. Тата педуниверситетри мастерсем те пирӗн пата килсе костюмсем кӑтартаҫҫӗ ҫак Чӑваш тӗрри музейӗнче. Унсӑр пуҫне пирӗн тата Чӑваш литература музейӗ ӗҫлет. Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленсе тӑракан литература музейӗ унта та кӗрсе тухма пулать. Пурне те чӗнетпӗр. Пирӗн ку музей каҫӗнче хутшӑнакан музей структурный подразделенисем вӗсем пурте ҫак ҫывӑх лапамра вырнаҫнӑ темелле. Пур тӗле те утса ҫитме пулать. Утма та 10 минут, ну, 5-10-7 минутрах ҫитме пулать. Кӑшт ытларах утма Ҫеҫпӗл Мишши музейне инҫерех пуль кӑштах. Но унта утма питӗ хитре. Эпир залив урлӑ каҫса унта та ҫитме пулать. Музейӗ пӗчӗккӗ пулсан та вӑл вӗсем питӗ тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ. Унта ушкӑнпа вылякан вӑйӑсене вӗрентме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та унта та кӑсӑклӑ пулать. Тата ҫак музей ӗҫченӗсем ҫип арлама вӗрентме пултараҫҫӗ. Енчен те камӑн та пулин ҫак, ҫакна вӗренес шухӑшлӑ пулсан. Ҫавӑнпа та эп шутланӑ тӑрӑх пирӗн пата кӗрсе курма питӗ те кӑсӑклӑ пулать. Пурне те йыхравлатӑп музее кӗрсе тухма. Апла пулсассӑн та эсир ҫак уяв валли хатӗр пурне те кӗтетӗр, пурне те йыхравлатӑр, хаклӑ куракансем. Чӑнах та шӑматкун эсир мӗн тумаллине, ӑҫта каймаллине пӗлместӗр пулсассӑн, сире акӑ сӗнетпӗр эпир музей каҫне кайса килме, музея кайса килме, экспонатсемпе паллашма. Ирина Петровна иртнӗ ҫулсенче камсем нумайрах килнӗ сирӗн патра? Аслӑ ҫынсем е ҫамрӑк ҫынсем истори пирки пӗлме, пирӗн республика пирки ытларах пӗлме? Камсем нумайрах килсе тӑраҫҫӗ музее? Пирӗн кашни ҫул ҫак музей каҫӗ тӗрлӗ программӑпа иртет. Эпир ҫулталӑкри паллӑ ятсемне хатӑлласа ирттеретпӗр. Енчен те паллӑ ҫакӑн пек пулӑмсем ҫинчен каласа пама тӑрӑшатпӑр. Программӑсем чӑнах та тӗрлӗрен пулчӗҫ. Но пӗрле илсен, пӗтӗм темисене пӗрлештерсе эпир ку музей каҫне музей ҫинчен каласа парас шухӑшпа тӑватпӑр. Мӗн-мӗн эпир мӗн-мӗн тума пултаратпӑр, ҫынсемпе мӗнле ӗҫлеме пултаратпӑр. Ҫакӑн ҫинчен мӗн-мӗн тунине кӑтартасшӑн. Тӗп тӗллев вара, музей каҫӗн тӗп тӗллевӗ, пирӗн куракансен ҫемьепе канма май туса парасшӑн эпир. Мӗншӗн тесен, чӑнах та, нумай вӑхӑчӗ музей кӑнтӑрла ӗҫлет. Аслисем ӗҫре пурте, ачасем шкулта. Ну, шкулти вӗренекенсем пирӗн пата килеҫҫӗ ӗнтӗ кӑнтӑрла. Вӗсен май пур. Уроксем вӑхӑтӗнче те килме пултараҫҫӗ, уроксем хыҫҫӑн та килме пултараҫҫӗ. Аслисем валли йывӑртарах, канмалли кунсенче кӑна. Музея пӗрле ҫӳреме тата йывӑртарах. Вырсарни кун канма шухӑш тытаҫҫӗ пуль тетпӗр. Ун пек пулсан та килекенсем, шӑматкун вырсарни кун килекенсем пирӗн нумай. Музей каҫӗ вара эпир чӑнах та программине ҫемьепе килсе кайма май пултӑр тесе тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та вӑййисем, эпир шутланӑ тӑрӑх, кӗҫӗннисене те, аслисене те, ваттисене те, пурне те кӑсӑклӑ пуль тетпӗр. Унтан енчен те кам ачамсемсӗр килме пултарать, вӗсем пирӗн экспозицисене курма пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен пирӗн тӑватӑ уйрӑм тӗп экспозици, унсӑр пуҫне куравсем те пур. Сӑмахран, каларӑм ӗнтӗ, театр ҫулне халалласа эпир ятарласа курав уҫрӑмӑр. Вӑл театр сӑнарӗ тата унӑн тӗрлӗ пайӗсем ятлӑ ҫак курав. Ку вӑл пирӗн театрсем ҫинчен кӑна мар, вӑл пирӗн театрта шалта мӗнле ҫак сцена ҫине артистсене, вӗсен тумӗсене, унтан декорацисене мӗнле хатӗрленсе хатӗрленни ҫинчен каласа парать. Кулиссӑсем хыҫӗнче мӗскер пулса иртет ҫакӑн пирки? Ҫакӑн ҫинчен каласа парать. Вара пирӗн куракансем ҫак выставкӑна килсен, ҫак курава килсен, вӗсем ҫакӑн ҫинчен пӗлме пултараҫҫӗ. Унсӑр пуҫне хӑйсене те артист пек шутлама пултараҫҫӗ. Унтан декоратор та пулма пултараҫҫӗ, мӗншӗн тесен пирӗн унта мастер. Пӗчӗк пукане, алӑ пуканисене мӗнле тумалли ҫинчен ӑнлантарса парса кӑтартма пултарать. Тен, кам та пулин юнашар ларса пукане те, театр пукани, алӑ пӗлетӗр алӑ, вот, алӑ ҫине тӑхӑнмалли театр пуканисене те тума вӗрентет. Унсӑр пуҫне театр маскине илемлетме, мӗнле илемлетме май пурри ҫинчен каласа паратпӑр. Алла тытса кисточка е краска алла тытса ҫак маскӑсене сӑрӑпа илемлетме пулать. Унсӑр пуҫне пирӗн унта ҫак курав ҫинче тата тӑхӑнса тӗрлӗрен фотографи те тума пулать. Костюмсем те пур унта пирӗн. Ак эп паян эфира тухас тесен сирӗн гримеркӑра кӑштах кӗтсе лартӑм. Унта мӗн кӑна ҫук. Вот пирӗн пата пыракансем гример ӗҫне те пӑхса ӑнланма пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен унта пирӗн грим та лартса патӑмӑр эпир, парик та пур унта пирӗн тӗкӗр те пур. Ҫакӑн пек тӗрлӗрен кӑсӑклӑ япаласем курма пулать те хӑвӑра мӗнле калас, артистра артист е театр театр ӗҫченӗ туйса илме пулать тесе ҫакӑн пек май тупса парасшӑнччӗ эпир пирӗн куракансене. Ирина Петровна, эпӗ астӑватӑп, пӗчӗк чухне музея кайнӑ чухне мана питӗ хытӑ хурлантаратчӗ экспонатсене тытма юраманни вӑл чи ҫакӑн пек вырӑсла каласан главное правило музейра экспонатсене тытма юрамасть. Тен, музей кайӗнче, музей каҫӗнче хӑш-пӗр экспонатсене тыткаласа пӑхма та юрать. Ҫавӑн пек экспонатсем пулаҫҫӗ, калӑпӑр, ҫакӑн пек пӗчӗк ачасене, мӗнле те пулин ҫакӑн пек аваллӑх япаласене ҫавӑн пек экспонатсем пулаҫҫӗ-и? Чӑнах та ку питӗ кӑсӑклӑ ыйту. Мӗншӗн тесен эпир пирӗн музей фондӗнче упранакансем, а вӗсем пирӗн 200 ытла музей предмечӗ пирӗн музей фондӗнче. Чӑнах та эпир тӗрӗссипе каласан ҫак япаласем, музей япалисем вӗсем мӗнле калас ӗмӗрлӗх упранакансем грифпа иртеҫҫӗ ҫапла. Мӗншӗн тесен эпир вӗсене упрамалла. Сӑмахран, эп халӗ шутланӑ тӑрӑх пирӗн ялсенче ҫавӑн пек ӗлӗкхи ӗлӗк усӑ куракан япаласем упрансан та юлман, упранса та юлман пул теҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ял пирӗн чӑнах та питӗ хӑвӑрт улшӑнса пырать. Ҫапах та пирӗн ун пек япаласем пур, вӗсене пирӗн упраса хӑвармалла, ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та алла тытма, алла тытса кӑтартма йывӑр, пама, ирӗк пама питӗ шутлатпӑр эпир. Тытса пӑхма ирӗк парас. Ҫапах та ҫулталӑкне пӗрре музей каҫӗсенче эпир чӑнах та, мӗнле калас, ҫак музей япалисене сиен кӳмесӗр тытса пӑхма май парасшӑн ҫынсене. Хӑш-пӗр япалисем пирӗн кописем пур. Унтан нумай шутлӑ япаласем, сӑмахран, коллекци тулли пултӑр тесен кашни тӗрлӗ япала ҫичӗ пулмалла коллекцисенче. Енчен те пирӗн хӑш-пӗр япаласем ытларах пулсан, енчен те вӗсен пирӗн тӗп фондсӑр пуҫне тата вӑхӑтлӑ усрамалли фонд пур, ҫавӑнти япаласене тытса пӑхма, шӑршласа та пӑхма тенӗ пек, акун пек сӑнаса илме май туса пама пултаратпӑр. Ну, ӑна эпир кӑна чӑнах та ӗнтӗ уйрӑм комиссипе шутласа ҫавӑн пек йышӑнатпӑр. Хӑшне тытма пулать, хӑшне тытма нимле майпа та юрамасть. Мӗншӗн тесен, сӑмахран, хута, хут вӑл ҫутӑ лекнипе те пӑсӑлать те. Вӗсене чӑнах та ӗнтӗ тытма юрамасть. А капла май туса паратпӑр. Ҫакӑнпа та музей каҫне кайса килмелле ман шутпа тата пачак ачасене хӑвӑрпа илмелле хаклӑ куракансем тепӗр хут аса илтеретпӗр. Шӑматкун музей каҫӗ иртсе каять. Ирина Петровна тата музей каҫӗ пирки мар, ахаль ӗҫ кунӗ пирки. Акӑ сирӗн пата музейсене ҫӳреҫҫӗ туристсем, пирӗн республикӑра пурӑнакан ҫынсем те килсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫынсен чи юратнӑ экспозици мӗнле экспозици тата хӑш экспонат вӗсен чи нумай кӑсӑклантарать? Ҫакӑн пек экспозицисемпе экспонатсем пур-и? Чи нумай кӑсӑклантараканнисем? Ҫавӑн пек ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпир, сӑмахран, ҫулталӑкне 157 пин ытла ҫын пирӗн пата килет. Пӗтӗм пирӗн музей структура пайӗсене шутласа илсен. Ну, аса илтерес пуль ӗнтӗ, пирӗн Хӗрлӗ тӳремре вырнаҫнӑ музей. Ку вӑл тӗп здани. Унта, эп каларӑм те, тӑватӑ тӗп экспозици вырнаҫнӑ. Вӗсем 2008-мӗш ҫулта ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Халӗ те вӗсем ҫак экспозицисене килекенсем чи нумай. Тӗп тӗп ҫурта килекеннисем чӑнах та нумайрах. Мӗншӗн тесен унта эпир чӑваш истори, халӑх истори ҫинчен каласа паратпӑр, чӑваш культури ҫинчен те каласа паратпӑр. Унсӑр пуҫне пирӗн пӗр пайӗнче эпир ӑна археологи пайӗ кӗскен калатпӑр. Унта археологи тата палеонтологи экспоначӗсем ҫак пирӗн Чӑваш Республики ҫӗрӗнче, республикинче тупнӑ, ҫӗрте тупнӑ чӗре чакаласа тупнӑ экспонатсене кӑтартатпӑр вӗсем. Пирӗн ҫак территори ӗлӗк мӗнле пулни ҫинчен каласа параҫҫӗ. Тепӗр пай, эп ун ҫинчен пӗр-ик сӑмах каларӑм ӗнтӗ, пирӗн чӑваш халӑхӗ тӑххӑрмӗш ӗмӗртен пуҫласа ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫламӑшчен мӗнле пурӑннӑ, мӗнле ӗҫленӗ пирӗн халӑх, Раҫҫей ҫӗршывне мӗнле кӗнӗ. Унтан тӗрлӗрен вӑрҫӑсем, мӗнле аталанса пыни ҫинчен каласа паратпӑр. Тепӗр пайӗ вара вӑл пирӗн Чӑваш Республики мӗнле пуҫланса кайни ҫинчен каласа паратпӑр. Пурте пӗлетпӗр ӗнтӗ тепӗр ҫул 100 ҫул тултарать пирӗн Чӑваш автономийӗ. Ку пайӗ вӑл Чӑваш Республики, эпир ӑна мӗнле калас, ака пуҫран пуҫласа космоса ҫити мӗнле чӑваш халӑхӗ мӗнле мӗнле космоса ҫитни ҫинчен каласа паратпӑр. Мӗншӗн тесен чӑнах та чӑваш автономи мӗнле пулса кайни, ҫак вӑхӑтра мӗнле калаҫусем, Чӑваш Республикин территорине мӗнле тӗплештерсе хуни ҫинчен каласа паратпӑр. Унтан мӗнле аталанса пынӑ. Унтан Андрей Григорьевич Николаев ҫинчен каласа паракан витринӑсем те пур. Пирӗн республикӑра промышленность, заводсем, фабрикӑсем мӗнле ӳссе аталанни ҫинчен каласа паратпӑр. Вот Кубай вӑл пирӗн Чӑваш Республики автономлӑ облаҫран Чӑваш президентлӑ республика мӗнле пулса кайни ҫинчен каласа парать. Ирина Петровна мӗн пурне каласа ан парӑр, пире куракансем хӑйсем килсе пӑхчӑр, вӗсем валли кӗтменлӗх пултӑр, кам ҫырӑн патра пӗрре те пулса курман. Тепӗр хут хаклӑ куракансем йыхравлатпӑр сире пурне те. Ҫак шӑматкун ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнче миҫере пуҫланать уяв? Уявӗ пирӗн 10 сехетре пуҫланать. А музей каҫ программи вара 17 сехетре, каҫхине 5 сехетре пуҫланать те программи каҫхине 9 сехетчен пырать. Но музее кӗрсе тухма вуннӑччен кӗрсе тухма май пулать пуль ӗнтӗ, но тӑхӑр хыҫҫӑн эпир кӗртместпӗр уже, мӗншӗн тесен курса тухса каялла таврӑнма вуннӑра музее хупма май пултӑр тесе шем пек шутлатпӑр. Тавах сире, Ирина Петровна, пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн. Тепӗр хут сире эпӗ саламлатӑп. Ҫак ҫитес уяв ячӗпе хаклӑ куракансем чӑнах та музея кайса килсе чӑваш историйӗ пирки нумайрах пӗлме тӑрӑшӑр. Ир пулсан кӑварӑм вӗҫленсе пырать, тепре тӗл пуличчен. Пурне те уяв ячӗ. Каҫхи тӳпене кӗмӗл сапнӑ, каллех кӗтетӗп эп сана. Тен, эсӗ мана манса кайнӑ, чӗрӳ сан тунӑ ултавпа. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре ҫӗлен евӗр итле. Каллех ҫак каҫ эп куҫ хупмастӑп, Иртет кун-ҫул тунсӑхласа. Ӑнлан эп сансӑр пурӑнаймастӑп, Парасчӗ чӗрене уҫса. Юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле, улталатӑн пулсан. Юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Ан ултала мана пӗрвеҫӗм, эп санӑн юрату тесе. Сана манма пултарап терӗм, анчах манашӑн мар чӗре. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр итле. Улталатӑн пулсан, юрату ҫук анлӑ, улталакан чӗре, ҫӗлен евӗр.